أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъеда кинадаго лъалеб жо буго, диналъул вацал, гъоб хвел чара гьечӀогон тӀаде бачӀунеб жо букӀин. ХӀатта ракьалда тӀад бижун гьечӀо, я зобалада бижун гьечӀо холареб жо. Кинабго жо хола, цохӀо Аллагь тун. Гьелъие Къуръаналдаги хъван буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل شيء هالك إلا وجهه илан абун. صدق الله العظيم. Кинабниги жо гьалаклъизе бугила, цохӀо Аллагь тун. ХӀатта дол малаикзаби, дол хола, жундул, щетӀаби, кинабниги жо хола. Инсанасул бицунго пайда гьечӀо, инсан холеб куц нилъеда бихьула. Гьанчи хвел бачӀунеблъи якъинаб жо бугонани, гъоб хвалиде хӀадурлъи нилъер букӀине ккола, гъоб стопроцентно бачӀунеб хвелалда рекъараб стопроцентный хӀадурлъи букӀине ккола. Гьанчи инсанас жиндего суал кье, стопроцентно бачӀунеб хвалие жив стопроцентно хӀадурлъула вугищ? Гьагъадин бачӀинчӀогон чӀолареб жоха гъоб. Жиндир хӀадурлъи кинаб бугеб гъолъие? Бусурманчи гъос хӀадурлъи гьабизе ккола, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нилъее бихьизабураб къагӀидалда гьагъаб хабалъе лъуневлъун гъов вукӀине ккола. Гъодин гьечӀонани, диналъул вацал, гъов, кин абилеб, нилъер умумуца абухъе, къо бухӀаралъуве ккола гъов. Гьанчи гъоб хвалие хӀадурлъи гьабиялъул нилъеда лъала, аварагас бихьизабураб къагӀида буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьадилан хӀадурлъи гьабен. Цо-цо гьоркьоре ккарал бидгӀачагӀи, питначагӀи, гӀакълу гьечӀел жагьилзаби, цинги гъодинал чагӀаца цо-цо хисизабурал бакӀал рукӀуна нилъ гуккизе. Нилъер гъоб гӀаксаб буссине гъоб хвалил иш. Нилъеда лъазе ккола, диналъул вацал, хвел кинаб хӀадурлъиялда нилъеца нухда лъезе кколебали. Бищун инсанасе дуниялалъул рокъоб холеб къагӀида батӀаяб буго, батӀа-батӀаяб букӀуна, диналъул вацал. Бусурманчи хола, цинги бусурманчилъун, муъминчилъун хола, шагьидлъун хола чи. Къуръаналдаги бугелъул абун, доб алжан муъминзабазе бугеб жо бугила доб. Гьанчи доб муъминзабазул гӀамал нилъеца кколищ? Гъолъие кколаха, диналъул вацал, нилъеца суал кьезе, муъминзабазул гӀамал кинаб букӀунеб? Бищун тӀадегӀанаб жо буго инсанасе шагьидлъун хвей. Гьав шагьидлъун хварав чиясул хӀатта чи хванани, бищун бигьаяб къагӀида бугила гъосул абула, чанго букӀараб, нилъер лага рикӀкӀун, хвалчен кьабураб гӀанасебищ, дида точно кӀочана гъоб, ну гӀемераб къадар доб хвалченалъул кьабун гьагъаб унти бугила, бищун бигьаяб чи холеб къагӀида. Аварагасе цӀеханила, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, доб хвел кинин батана, жинда доб батанила квасулъе цо зазги рехун, доб заз бахъараб гӀадин, доб долъулъа бахъулеб гӀадин къаркъалалъулъа рухӀ бахъараблъунха. Дуе бигьа гьабун букӀанила абунила аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. ХӀатта доб хвалил унтиялъул бицунеб бакӀалъ, дов ГӀиса аварагас, гӀалайгьиссалам, тӀаде цояв вахъинавунго, дос абун буго, жив хун 1000-гойищ сон бугила абун буго дос, Досул нодоялда цо гӀужги букӀун буго гӀибадат гьабураб асаралъул. Нилъ гӀадин, компьютералъуреги къурун, телефоналъги гуккун гуро, диналъул вацал, хӀакъикъаталда гӀибадаталда чӀарав чи. Иманалда рухӀ бархъарав, витӀун ккарав чи, дос абун буго, гъоб хвалил унти жинда жеги лъала бугин, чувствовать гьабула бугин, рухӀ бахъиялъе унти. Гьанчи чи шагьидлъун хванани, цӀунцӀрица хӀанчӀараб гӀанасеб гуронани унти букӀунарила гьесул, гъосул даража хасаб буго шагьидасул. Гьанчи нилъеца гьаризе кколеб жо букӀинарищха Аллагьасде, кидаго нилъ шагьидлъун хвезе гьарейгин, нилъер иманалда рухӀ бахъайгин. Кинавниги чиясда тӀадаб дугӀа букӀуна, диналъул вацал, доб иманалда рухӀ бахъи гьариги, шагьидлъи гьариги. Щайин абунани, нилъ шагьидзабилъун хвечӀонани, нилъеда цебе гӀемераб хӀисаб-суал лъола. Доб хӀисаб-суалалъул хӀатта хьитазулцин, рокъоб бугеб машинадуцин нилъеде цӀехезе кканани, нилъее гӀемераб суал-жаваб баккула. Шагьидзабазе хӀисаб-суал букӀунаро. Гъоб буго хасаб даража шагьидзабазул. Гьагъаб жо гьаранани чияс, тӀад чӀун Аллагьас гъосие гъоб кьола. Гьагъадилан чияс жиндир Жинца расгиги гьабичӀогон, жив дова хӀурулгӀинзабалъин вукӀиневила кканани вукӀунаро. Гьаризе ккола Аллагьасде бацӀцӀадаб ракӀалъ, гъолда рекъараб гӀамалги хӀалтӀизабизе ккола. Шагьидзабазулда рекъараб гӀамал. Доб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, шагьидзаби кинал чагӀи, хӀатта нилъее дол шагьидзаби рокьанани, доб лъикӀаб агьлу бокьанани, дозулалда рекъараб гӀамалги нилъеца ккунани, аварагасул хӀадис гьечӀи, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъов гӀарабияс, гӀалхул гӀарабияс цӀехана аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужерал дуралда рекъараб гӀамалги гьабизе кӀоларила, мун алжаналъул дурго даражалда вукӀинила, жедеца щибдайила гьабила. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъосде: «Анта магӀа ман ахӀбабта», мун дуе рокьаралгун вукӀине вугила. РокьизегӀаги лъазе ккола, диналъул вацал. Шагьидзаби нилъее рокьизе ккола. Амма нилъеда ракӀалде ккезе бегьуларо, гьенив цебе батараб жоги гьабун хварав чи шагьидин вукӀунев, вукӀунаро. Шагьидасул жиндирго даража букӀуна. Дол асхӀабзабахъ балагье, диналъул вацал, нуж, дол хвана гӀемер асхӀабзаби, гъазаваталда хвана. Дол асхӀабзабазул гӀамал гӀемерисеб нилъеда лъала, нилъеца щай бицунаги асхӀабзабазул. Доб асхӀабзабазулалда гӀамал релълъарал чагӀи, нилъерго заманаялъулги росун, гъозда нахърилълъине рукӀине нилъго. Гьелъ босулеб жого асхӀабзабазул гӀамал, разияллагьу гӀангьум ажмагӀин. Гъазаваталда хвана дол асхӀабзаби гӀемер, нилъеда дозул бихьана къаркъала туричӀого. Дозул гӀемерисеб рахъги дол асхӀабзабазул рухӀияб рахъ букӀана. Доб къаркъала гьазулалдаса къуватабги, цинги кӀудиябги, ретӀа-къарабги гьазде данде рагъулезул букӀараб, персазул букӀараб доб, римляназул букӀараб доб, гьазулалдаса къуватаб. АсхӀабзабазул дозул гӀадинаб ярагъги букӀинчӀо. Дозул хасал кварал рухьунеб бакӀалъ чӀоралда цо бакьалъул гьабураб цо жо бухьун. Цинги гьадинаб кин абилеб? Дозулалъул бащдалъул бащдаб гьечӀеб гӀадинаб ярагъ букӀана асхӀабзабазул. Амма нилъеда бихьана доб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жиндирго гӀумруялда доб битӀараб, доб сарият, доб римляналгун багъизе, гъов асхӀабзабазул количество букӀана 3000 чи. 3000 чи. Доре щвана дол рагъизе. Рагъизе щвараб мехалъ, гьазда дова чан чи ватаро, диналъул вацал? Гьазда дова ватана 250 000 чи. 3000-ги, 250 000-ги. рикӀкӀинчӀоинги батӀа бахъизе лъалеб жо буго. Гьал асхӀабзабаца дандбана, щибда гьабила. Нахъеда ина, аварагасдеда абила, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, щибда гьабила. Цинги гъоз абуна, къотӀи гьабуна асхӀабзабаца, нилъ гьанире ритӀулагоги лъалаанила аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нилъ кире ритӀула ругел. Нилъ рагъизе ругила, къотӀи ккана гъозул 3000 чиясул, 250 000. ХӀатта цо-цо яца абулебго, 300 000 цин вукӀанила гъозул, гъол данде ругезул, персазул. Щиб ккараб гьазул, рагъана гьал асхӀабзаби. Рагъараб мехалъ, тӀоцебесеб къоялъ бицунеб буго, гьаз дозул, асхӀабзабаца дозул 6000 чи чӀванил. Рагъунха тӀоцебесеб къоялъ. 6000 чи чӀвазе кканани, нилъеда лъала цо 7000, 8000 лъукъизе ккола. Гьал сунцагун рагъарал, диналъул вацал? Гьал рагъана жедерго кверацагун, амма довщинав чиясде данде вагъизе кканани, цо рухӀияб рахъ къварагӀунари, Аллагьасе гӀололъунила абураб жо. Анлъго къоялъ рагъана дол асхӀабзаби, нойда ккун ватилазул цо 1000 чи чӀван ватилила, ичӀго чи гурони чӀвачӀо гьазул. Амма анлъго къоялъ рагъанани, гьаз чӀвазе кколев чинав чиясул отчет букӀунар. Додинги рагъун, гьанчи доб 250 тысяч чи гьаз чӀван лъугьунев чи гурелъул, дов нахъе рачӀана дов. Доб букӀана дозда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бихьизабизе, 3000 чиясги жедие гьабулеб жоха. Гъол хварал шагьидзаби, именно дора гурел, дозул шагьидзабазул гьан туричӀолъи бихьана нилъеда. Дозул гьан туричӀо. ХӀатта ГӀумар асхӀабас, разияллагьу гӀангьу, жиндирго заманалда цо гъазаваталда хварал асхӀабзаби, цо росу къотӀун лъим бачине букӀун, дол, дозул гӀагарлъиялъ тӀамуна, дораса рахъейила дол, батӀалъур рукъейила дол. Рахъун рукъана дол, гӀемерал сонаца дора хун ругел чагӀи рахъун рукъана, гьабсагӀат лъурал гӀадин ратана дол. Гьединал къисаби, дол асхӀабзабазул гьан туричӀолъиялъул гӀемер руго, диналъул вацал. Гьанчи нилъее къварагӀуна, диналъул вацал, дол асхӀабзабазул гӀамал ккурал чагӀи нахърилълъине кканани. Бокьа-бокьарал гӀадамазда нахърилълъинеги нилъ бегьуларо. Нахърилълъанани, нилъее доб даража щола гьечӀелъул. Гьасги досги гуккула буго, интернеталъ буго щвараб жо бицуна. Цинги цо-цо чи вуго, на самом деле жиб шайтӀан гӀалимчийила чӀарабха. Гъодинал чагӀиги руго гӀемер раккун. Гьанже нилъеда гӀакълу букӀине ккелари, цинги цо-цо чиясда ккола жиндаго гӀакълуин бугебила, на самом деле гьесда букӀунаро гъоб. Но общий нилъеца кьезе ккелари, гьал чагӀи гьазда релълъарал ругила абураб къимат. Нилъеца цохӀо ахӀуго хӀбосе, диналъул вацал. АсхӀабзабазулада релълъараб бакӀ къварагӀун буго нилъее. АхӀугохӀда, диналъул вацал, чан мурид вукӀарав вагъизе кӀолев? 600 мурид вукӀа, вагъизе кӀолев чи. Дагь рукӀун рацаги рес буго. Гьав 600 муридасде данде, диналъул вацал, чан азарго чи вукӀарав вагъила. ГьечӀи гьазул доб асхӀабзабазулада релълъараб, гьечӀи гьазул. ХӀатта нилъеда лъала, диналъул вацал, дол асхӀабзабаца гъазаваталда инаго, квине жо гьечӀогон, цо чамасдак цӀункӀулеб букӀун буго гъоз, квине расги гьечӀого. Добги цӀункӀун доб чамасдаккун, вараниги хъун, вараниялъул жаниб киб гъоб лъим букӀунеб, гъобги гьекъон, доз рагъун дол къинарунги нилъеда бихьана. Халид асхӀабасул къиса цӀале, разияллагьу гӀангьу, кин гъол рагъаралали бихьизе. Гьазулги гьечӀе АхӀугохӀда рукӀарал муридзабазул дозулалда релълъараб къиса. Дозулалда релълъараб гъазават гьабураб куц. Гьазул АхӀугохӀда, диналъул вацал, доб гъазават ахиралде щвараб мехалъ, нилъерго дагъистаниял мунафикъзабаца доб 5000 гӀанасев чияс дол гӀурусазеги кумек гьабун, царский войскабила абизе кколеб батилазде, добе квен къана дозе, дол кин рагъарал? Дол рагъана, диналъул вацал, къаси сангар къачӀалаан доз доб къадгӀарадалъ биххараб, жедеего кьураб квен. Дол муридзабаца лъимал ругел гӀисинал лъималазе, цинги дол руччабазе лъимал хахула ругел, дозие добги кьун. Гьебмехалъги гъове гӀурухъе хӀатӀалги рухьун гьитӀинаб лъимерги бегьун, гъолъ бахъараб лъин гъозда гьоркьобги бикьун, квенги кванан гуро, лъинги гьекъон гуро. Дол асхӀабзабиго гӀадин рагъана гьал гьанир, расги кваначӀогун, расги гьекъечӀогун. Гъазават релълъараб гьечӀи дозулалда гьазул. ХӀатта гьаз доваса историкаца батӀа-батӀаяса бицуна, гьав 600 чияс 30 000 чи чӀвана дозул. Гьанчи, диналъул вацал, хал гьабе нилъеца. АсхӀабзабазулалда релълъараб гъазават гьабуна гьаз. Гьанчи гъолъие точно асхӀабзабазул букӀине кканани, гьан туричӀолъигилъа къварагӀунеб, дозул гӀамал битӀараб букӀине кканани. Доваса имам ун хадусалалъ, кинадаго лъалеб къиса буго, кинацаго хъван бугеб жо буго, дов имам Шамил нахъе вачӀан дове, досул чӀужуги яцги, гъодинго цойгиялги, гӀурухъе кӀанцӀейилан абурал. КӀанцӀана гъоре, лъабго моцӀалсан къиса халатаб буго, къокъабила рачӀинда, имам Шамил чӀужуги йикӀан дове кӀанцӀун, долъул кӀалдиб жеги риччел батун буго чӀаго ругел гӀадамазул гӀадлан. Гьан туриялъул биценго гьечӀо. Дова цо муридила абула, гӀемерал моцӀал ранила гъос АхӀулгохӀда, дова гӀодов кӀаралъув, цо нохъоялда жанив гӀодов кӀаралъув хвезеги хун дов лъиялда вукӀанила дов. Нахъа дова цебесан къедги гьабун, вахчанила дов мурид. Гьанчи нилъеда бихьула буго, дол асхӀабзабазулалда релълъараб точный гӀамал имамасул муридзабазул рукӀин. Гьанчи бищеха, диналъул вацал, кьеха суал. Гьаб дуниялалъул рокъоб бокьарав чиясда имам Шамил мекъав вукӀанила абизе кӀолеби? Имам Шамилица хӀакъикъияб гуреб нух ккун букӀанила абизе кӀолеби? Гьеб абизе кӀолев чи гьечӀо. Абурав щив ватананиги, дуниялалъул рокъор ругел чагӀи тӀаделъула гъосде, гъоб абурав мекъ гьавизе. Имам Шамил витӀарав вукӀин лъана кинадаго. Имам Шамилица, разияллагьу гӀангьу, дол асхӀабзабазул нух кквей букӀин лъана. Гьанчи нилъеего кье суал, диналъул вацал, дол асхӀабзабазулалда релълъараб точный гӀамал гьав имамасул букӀинги лъана нилъеда. Имам щиб булев чи вукӀарав? Имам вукӀана тӀарикъаталъул устар. Гьадал рукӀана муридзаби, гьадал рахварал чагӀи. Гьадал муридзабиги рукӀин лъараб мехалъ, гьадав имам тӀарикъаталъул устар рукӀинги лъараб мехалъ, нилъеца щай тӀокӀаб суал кьезе кколеб? Жинца тӀарикъаталъул агьлуялъулда рахъ кквела. Доб тӀарикъаталъул агьлу битӀараб букӀин, точно асхӀабзабазул гӀаднан нух букӀинги нилъеда бихьараб мехалъ, кин кьелеб суал, тӀарикъаталъул агьлуда Аллагьасда цебе даража тӀадегӀанаб буго цойгиялдан, кин кьолеб суал? Гьеб нилъеда бихьула буго гурени. Гьелъ, диналъул вацал, цо дагьаб роцен хӀалтӀизабизе ккола. Лаб имамасул гӀадинаб ккараб къиса, диналъул вацал, цойги тӀарикъаталъул церехъабазулги ккун бугеб гъоб. Нилъеда тӀаса бищизе лъазе ккола хӀакъикъияб нух. ГӀадамаца гуккизе чӀоге. Гьале дун вуго имамасул, имам Шамилил нух ккурав чи. Гъоб ккуравлъун гӀаги чӀа. Нилъеда лъала бугелъул точно, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, асхӀабзабазул точно гъосул гӀадинаб нух гьас ккун букӀин. Гъоб кквей гуронани, нилъеда берадаги бихьана, историялъги бицана, сахаб, точно аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, суннаталде данде ккола букӀин. Лъица гьабураб нух доб? ТӀарикъаталъул агьлуялъ. Гъо батӀа бахъизе лъазе кканин, диналъул вацал, дунго нужехъе роцен кьун тола. Гьаб ахирзаманалда гӀемер суал букӀуна тӀарикъаталда тӀасан. Боцеха гьабги добги, щивда витӀарав вугодан, лъицада хӀакъикъияб нух ккун бугодан. Кинабго жо дозулалда релълъун гьечӀеб. ХӀатта имам Гъази МухӀаммадил къиса киназдаго лъала, дов чӀвазеги чӀван, гӀемераб мехалъ бакъалда вачӀи дов капурзабаца. Досул къаркъалалъе расги кквечӀо. Гъобаса гъоб «Барикъатул суюфил» абураб тӀехь буго, гъобаса цӀале. Къиса гьаб имамзабазул лъазе гьабе. Нилъеда лъала точно аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ккун букӀараб нух ккурал чагӀи ратӀа рахъизе лъала. Гьединго, диналъул вацал, цойги кьезе бегьула суал нилъеца нилъеего. Гьал тӀарикъаталъул чагӀи лъикӀал ругила абураб жо кисан босараб? Дица босараб жо гуро, диналъул вацал, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нугӀлъи гьабураб жо буго. Аварагас абун букӀинчӀи, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, доб Константинополь ищун лъикӀаца бахъизе бугила доб, ищун лъикӀаца. Доб долде тӀаде асхӀабзаби кӀанцӀана, табигӀинал кӀанцӀана, табигӀу табигӀинал кӀанцӀана доб бахъизе. Доб бахъизе кӀвечӀо. Доб лъица бахъараб, диналъул вацал? Доб бахъана МухӀаммад ФатихӀица, 21 гурони сон гьечӀев, тӀарикъаталъул устар руго, цевехъан гьал гӀаббасиюнал, гьаб Османская империялъул, гьезул чияс бахъана доб. Аварагас нугӀлъи гьабун гьечӀи гьав лъикӀав чи вукӀиналъе. Гьаб лъикӀаб агьлуялъул нилъеца рахъ кквечӀого, нилъее чара букӀунаро. Гьасги досги ралъаргъине чӀезе кканани, нилъги гӀисинал лъимал гурелъул, диналъул вацал. ТӀарикъат кквей, диналъул вацал, гьаб буго хӀакъикъияб кьучӀаб нух. Гьаб ккунани нилъее хвасарлъи буго. КквечӀонаниги, Аллагьас хвасар гьареги киналго. Гьединго, диналъул вацал, чияс суал кьезе бегьула, гьанчи гъазаватги гьечӀо. Шагьидлъи къварагӀун буго, хабалъе босе, шагьидлъи къварагӀун буго нилъее. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Табукалъул гъазаваталдаса вачӀинаго, доб букӀан кутакалда захӀматаб гъазават. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабаде: «РажагӀна мин жигьадил асгъари иля жигьадил акбари», – илан абун. МагӀна щиб? АсхӀабзабаде абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьитӀинаб жигьадалдаса нилъ кӀудияб жигьадалде рачӀинаргила. АсхӀабзабаца цӀехана аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьалдаса кӀудиябги щибила гъазават букӀунеб, доб букӀана кутакалда гӀакъуба бихьараб. Аварагас абуна, жиндир нафсалде данде гьабулеб жигьад бугила илдаса кӀудияб. Гьанчи хал гьабе, диналъул вацал, нужеца. Гьаб нафсалде данде нилъеца хӀалтӀи гьабулаго нилъ хванани, нилъ рукӀуна шагьидлъун хварал чагӀи, долдаса кӀудияб бугила гьаб. Гьелъ, диналъул вацал, гьаб тӀарикъат буго нафсалде данде хӀалтӀизе гьабулеб жо. Бокьараб къоялъ нилъ хвезе рес буго, бокьараб къоялъ, гъазават гьабулевлъун хваха. Нилъее Аллагьас кьун бугелъул, роценги нилъеца бицана, асхӀабзабазулалда релълъараб лъил гӀамал бугеб. Гьединал къисаби, диналъул вацал, нилъеда гьанир кӀолел маркӀачӀо как ахӀизегӀан рицине. Гьаб нух точно аварагасулалда релълъараб букӀиналъе. Гьелъие аятал ругел, гьелъие хӀадисал ругел. Цинги цо лъабго брошюркаги цӀалун цо-цо чи вачӀуна тӀарикъатал тӀасан суал кьезе. Нилъеда, мисалалъе, тӀарикъаталъул роцен лъалеб бугонани, ахӀуго хӀалъу бице гьозие. Имам Шамилил бице гьав витӀаравищ, мекъавищ вукӀарав? Боце аварагасулалда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Нилъеда лъачӀолъиялъ гуккула нилъ. Нилъер лъималги гуккула, нилъги гуккула. Гьелъ, диналъул вацал, гьаб сахаб жо бициналъе гӀилла буго, нилъеца нилъерго хвалил ургъел гьабизе ккола. Хобалде жаниве кин жив лъугьунев вугев лъазе ккола. Жинца аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нухги ккунищ жив лъугьунев вугев? Ялъуни жундуца ккурал гӀадамаца бицараб жоялъги гуккун, долдайищ жив хвезе вугев? Нилъее цебе лъун буго, диналъул вацал, хӀакъикъат. Нилъеца босеха квен нилъеца. Нужеда цониги, диналъул вацал, история цӀале нойца, гьаб исламияб история цӀале. ТӀарикъаталъул цевехъанасго гурого исламалъе хӀалтӀи гьабун гьечӀо. ГӀумар Мухтар вукӀа гьев, МухӀаммад ФатихӀ вукӀа гьев, имам Шамил вукӀа гьев, СалахӀуддин Аюби вукӀа гьев, нойца восе бокьарав чи. Гьал киналго руго, диналъул вацал, тӀарикъаталъул церехъаби. ТӀарикъаталъул гурев цевехъан лъугьана хӀалтӀи гьабизе, гъос питна гуреб жо гьабичӀо. Нужее Сирия боцаниги, нужее цойги бакӀ боцананиги, дуниялалъул рокъо бокьараб жо бицананиги. Ургъе, диналъул вацал, тӀаса бище. Гьелъ нилъее гъоб гъозул гӀамал кквечӀонаниги, гъол какулеллъун гӀаги рукӀунги, гъол рокьулеллъун рукӀа. Аварагасул хӀадис бугелъул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, мун рокьаралгун цадахъ вукӀине вугила. Рихине бегьуларо гъоб агьлу, хӀакъикъат нилъеда бихьула бугелъул. Амма, диналъул вацал, нилъеда лъазе ккола, стопроцентный инсан вукӀунаро, стопроцентный инсан. Тавбу буго нилъее кьун, тавбу гьабизе ккола, диналъул вацал, кӀвараб лъикӀаб гӀамал гьабизе ккола, диналъул вацал. Бищун талихӀ бугев чи вугила вуго, чияр гӀайбадаса жиндирго гӀайбаде вуссарав чи. Жиндирго гӀайбаде вуссине кканани, доб гӀайб батӀа бахъизе досда лъазе ккола. Гьеб лъалеб къагӀидаги буго гьеб нафсалде данде хӀалтӀи гьабулел устарзабаде аскӀореги ун, доз бихьизабураб къагӀидалда рукӀин. Додин гьечӀого, диналъул вацал, нилъер иш дагьаб захӀмалъизе буго нилъее. Гурин жиндир батӀаяб метод бугила абунани, имам Шамилалдаса лъикӀаб метод чиясул букӀунаро. Бокьарав чияс жинца зикраби рачунда, жинца пуланаб гьабулила абунани, имам Шамилдаса бергьине кӀваха, разияллагьу гӀангьуас. Досул нух кквейха нилъеца. Гьале гур нилъехъе кьун буго. Жакъа къоялъ ругел устарзабазухъе дозухъан бачӀараб жо гури гьаб. ХӀакъикъат ккве, диналъул вацал. ХӀакъикъат ккве. Аллагьас нилъ гьареги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, суннат цӀунулеллъун. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, рахъ ккуразул рахъ кколеллъун гьареги нилъ. Гъоб буго нилъее хвасарлъи, амма хабалъе лъугьине ккани, диналъул вацал, щивав чияс жиндирго ургъел гьабе. Жинца шагьидлъийищ тӀаса бищизе бугеб? Жинца агьлуялде дандеги ван, мунафикълъийищ тӀаса бищизе бугеб? Гъоб имам Шамилилде данде рарал 30000 чиясул наслаби рукӀунел, диналъул вацал, гъозул рахъищ гьас кквезе бугеб, гъоб агьлуги какун, щиб жинца тӀаса бищизе бугеб? Мунафикъзабазул даража нилъеда лъала, гьел ягьудиядаги цойгиядаги гъоркь руго гьезул жужахӀ, ищун гъоркь гъоб хӀалихьалъи гьабиялъ. Гьелъ бище, диналъул вацал, лъикӀабищ, квешабищ бищулеб, Аллагьас нилъ лъикӀалъ гьареги, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Нилъ лъазе гьабизе жоги буго, диналъул вацал. Нилъеца гъоб машгидалъе ремонт буго гьабизе. Цинги нилъее гъоб машгидалъе ремонт гьабизе гъоб Кургуло Салманица нусиялда 40 000 гъурущ кьуна. Доб ремонт щайилан гьабизе кколебилан абула бокьарав чияс. Доб цо къадалде хьван вугевщинав чияс доб къед букӀуна дагьаб гӀорогин абун. Цин дов динаб доб ламинат доб бихьулев ватла, доб кквезе буго сахаб къедалда. Цинги доб ламинатги ккун, жужазеги жужан, цо кӀал кквелелде гьаб дагьаб, кин абилеб, цо рукӀалде бачине ккола, диналъул вацал. Гьанчи Аллагьас гъоб Салманица кьураб гъоб аза-азар даражалде бахинабеги гъосул, гьединго хӀисаб-суал гьечӀогон, доб Фирдавс алжаналде лъугьиналъе сабаблъунги гьабеги Аллагьас. Щайин абунани, гьаб машгидалъе гьабураб жо гьаб буго садакъатун жария. Гьанже, диналъул вацал, гьединго нилъерго материалалъухъ ана, эле лагъаб коридоралъубги лъун бугеб, 150 тысяч ана. Гьединго цойги нилъеца босана, ХӀабиб тукаде абун, 30 гӀанасеб эмульсия босана, гьаб машгид жужазеха. Цинги 10 эмульсия гъоз жедерго рахъалъан тана, цинги гъоб хутӀараб 20-ябги жедецаго босараб багьаялдеха. Гъоб тӀаде расги босичӀого гъодинго кьуна гъоз нилъее. Гьанже метер нилъеца буго, диналъул вацал, гьаниб гвай гьабизе. Дун дунго кӀалъан вукӀана цо-цо чагӀаде гвавулъе рачӀайилан абунха плотникал. Цинги доб цӀулал хӀалтӀи абулел чагӀаде абщайин абунани, хадусеб рузман бачӀинелде гьаб гъоркь этаж хӀадур букӀине ккола нилъер. Метер жакъа бакъанин тӀаго дорожкабиги гурун, цинги гъоб къедалда кквезе гӀемераб бакӀалъидаргил гьанир, дун дунго кӀалъазеги вуго къварав чиясде метер рачӀайин. Нилъер цо 20 гӀанасев махщел чи вачӀанани, нилъеда гъоркь этажалда метер гьеб кунлъинабизе кӀола. Цинги нахъияб къоялъ руччабазул гвайги гьабун, жужазабизеги букӀуна гьаб, бацӀцӀинабизеги букӀуна. Цинги второй этажалде гочинеха хӀалтӀи гьабизе, гьаб уже нилъее хӀадур букӀуна. Гьелъ, диналъул вацал, метер рес бугев чи, нужерго шуруповерт батани, шуруповерт босун, гьанире хӀалтӀизе рачӀа. Метер къоялъ гьаб лъугьине гьабизе. Дица рузман лъугьиндаги киналго чи дидаго лъаледе кӀалъазе вуго, кӀалъанги вуго дун цо дагьал чагӀаде. Щияс цо-цо къед, кӀи-кӀи къед босанани лъуна цо къоялде. Цинги анкь халаса цӀацӀала, лъикӀ букӀунаро, рачӀа, диналъул вацал, метер гьанире хӀалтӀи гьабизе. Гьединго гъоб рузман лъугӀараб мехалъ, гъоба кӀалтӀа бугев ламинат, доб дагьаб борхалъун буго доб, доб машиналдеги цӀун, гъоба кӀалтӀа, ГӀабдуразакъил машина буго, доб цехалде босун къотӀизе ккола доб. Дица гъобе сообщение рехун букӀана, доб кӀиго чи гурони щвечӀо доб къотӀизе кумекалъе, дов Тамул Микаилги гъосги абуна вачӀинила, цинги гъов ТӀагьирицаги абуна, дов Умаров ТӀагьир. Дов будунас цо кӀиго чи, диналъул вацал, тӀаде доб къотӀизе кумекалъе рачӀанани бигьа букӀунаха. Доб къотӀизе къотӀун нахъе гьанибе баччизе ккола, метер заман хвезабун гуртӀизе, цо по размеру къотӀизего. ГӀахьаллъи гьабе, диналъул вацал, гьитӀихӀина гӀахьаллъи гьабунги. Цин рузманалдаса хадуб гъоб цӀезего, цоги кӀиго чи къварагӀунаха. Чи Аллагьас тавфикъ кьеги, гьаб жо бичӀчӀун батила нилъеда гьаб ремонталъул жо. Гьаб нилъер гьабичӀогон рес гьечӀеб жо буго гьаб ремонт. 10 сантиметралъ борхат буго. Цинги гьаб станокалъ къотӀун, битӀун къотӀизе гъобе баччизе. Гъоб дур гъоба удобно бугеб гьеб къотӀизе. Гъоб гъоз, гъоб цо гӀатӀидаб гӀадинаб цехалде босичӀони, цинги гъоб цо станокги цо удобный бакӀалъе босичӀони, гъужабзебго гӀатӀидаб бакӀ къваригӀунила. Гьасул гъобани бугила ккола доб санагӀалъе, цо балагьизеги ун. Два десяталдаса чӀоло бахъизебго. Гьа. Гъолъ заман чӀвалила абуна хадиде. Цинги, диналъул вацал, метер гӀахьаллъи гьабеха, гьаб машгидалъул гьаб ремонт нилъеца лъугӀинабизе ккола. Гъоб гьав, гьасул гъоре гъоб проверкаялъ ине ккола гъоб бакӀ гьунадан, гъоб машина цӀураб хӀалдаб чӀехьезе. Аллагьилалде. Гьединго цоги нилъее кумек гьабун буго, Султанмирзаев Мурадица мадрасалъе 1000 гъурущ кьун буго, Ганзалаев ГӀабдуллаца мадрасалъе 30 000 гъурущ бачӀун буго. Диналъул вацас 700 рублей бачӀун буго мадрасалъе, Мадина Гасановалъ 250 рублей, диналъул вацас 500 рублей. ГӀабдулхакимов Самирица Украиналдасан нилъер машгидалъе 5000 гъурущ битӀун буго. Гьединго дов асучица гъов нилъер бачӀараб гъов, анчи асда битӀун цӀар лъайчӀайда, Сагьат гьадин абун лъалаха, гъос нилъее гъоб Хасавюрталдаса гъоб сахаб жо хӀадинго жиндирго рахъалъан тана бачӀин, гьеб кумекги гьабуна гьес. Гьединго гьаниб цо ваца буго вачӀун, доб Дибир Ильяс Аминатдасан зикру бачанила Назирбегица 100 тысячха, дугӀа гьабейила. Гьанчи гъоб нилъер гӀемер букӀунеб жо буго, диналъул вацал, гъоб дугӀа гьабиха, дугӀа нилъеца гьабиларищ? Лъималаца гьабураб гӀамал нилъ кьеларила лъугьинги эбел-инсуе унаго, лъикӀаб гӀамалха, квешаб унаро. Мисалалъе, васас как баниги, кӀал ккуниги, зикру бачананиги, бокьараб гӀамал эбел-инсуе ина букӀуна. Гъоб буго Аллагьас гъол эбел-инсуе рахӀмат лъун бугеб жо. Цинги кӀванагӀан нужеца гьабураб гӀамал эбел-инсуе кье. Эбел-эменги стараться гьаре, гъоб жидее лъикӀаб гӀамал бачӀунеллъун лъимал рукӀунеб къагӀидалдеха, гъолде стараться гьаре, гьазиеги дугӀа гьабила, дугӀа гьабичӀонаниги гъозие унеб жо буго. Гьединго, диналъул вацал, гоялъул бицана нилъеца, гьанчи Алмахъ тӀехь буго нилъер. Гъура цо дагьал тӀахьал хутӀун руго, нилъер гъол гӀалимзабазул хъварал къисаби руго. Гьанчи гьаб машгидалда жанив вугевщинав чияс дида гъоб босун батила ккола тӀехь. Цалханав Аюбихъ руго гъол тӀахьал хутӀун. Гъол тӀахьал цо лъугьанани, диналъул вацал, нилъее гъол щолар. Нилъеца гурел, къватӀиса гӀалимзабаца руго нилъер гъол тӀахьал ина росул. Нилъерго гӀадамазул историялъул интерес гьечӀогун кин рукӀунел нилъ? Хал гьабеха нужецаго, нилъер Калинал Алмахъ Ленал. Дица букӀана абун, 500 тӀехь гьабен, гьелцин гӀоларила телин. Гъура цо дагьал тӀахьал руго нахъе хутӀун, цо гьедигӀан интерес гьечӀо, нилъ кин рукӀунел лъаларо. ГьедигӀан интерес. Гъол тӀахьал росе, диналъул вацал, росун гӀоларо, полкидалъуги цӀале гъол. Щиясул тухумалъул цеве вукӀарав чи хъванго гъова. Живго цо лъил щивалигӀаги лъазе гьабе. Интерес букӀин. Гьелъ, диналъул вацал, гьагъал тӀахьал кинацаго росичӀеца росе, росараца росичӀеде хабар щвезабе росейилагиян. Гьединго цойги буго, диналъул вацал, нилъеца буго рогьалил какалъул конкурс бичча. Гьанчи гьаб рогьалил какалъул конкурс биччайги буго, диналъул вацал, нилъер диналъул вацас гъоре кьезе сайигъатал рачӀана, жиндирго рахъалъан лъабго хӀатӀи машинаги бачӀана, анлъго сагӀатги бачӀана. СагӀатги буго ва фаджралъул сагӀат, цаада лъала сагӀат гьаралида гъол, лъикӀал сагӀатал руго, лъабго женскийги, лъабго мужскойги буго. Цинги цо кин абилеб, цо гӀурус мацӀалъ абунани, цо мотивация букӀине ккола гъол лъимал рачӀиналъе. Эменгун цадахъ, нагагьлъун эменги васги цадахъ хьваданани рогьалил какде, гъозул гъо инсуе 40 къоялъ вачӀананиха, гъо хӀатӀи машинаги васасе букӀинаха, инсуеги гъосул чӀужуялъеги гъоб цо-цо сагӀатги кьезе буго. Цинги нилъеца нагагьлъун гӀемерлъанани, гъоб хӀатӀи машинабазе можороги гъун, гъол цо хьвадаразеги цо лъикӀаб сайигъат кьечӀогун тезе гьечӀо. Именно сайигъатила гуро, диналъул вацал, нилъер цо сундуе бугониги байбихьиялъе цо-цо сабаб букӀине ккола. Лъимал ритӀе гьанире. Гьал лъимал нилъгоги 40 къоялъ хьваданани, нилъер гӀамал гъолда ругьунлъула. Цинги нилъер рогьалил какда рукӀуна цого чагӀи, цого чагӀи. Гъодин бегьуларо нилъ, диналъул вацал, рачӀа. ГӀахьаллъи гьабе конкурсалда, кӀал ккун моцӀ буго щола. Цо лъикӀаб гӀамал хисизабизеха, квешаб гӀамал лъикӀалде сверизабизеха. Цо яхӀ бахъе, гьале гьаб кӀал ккун моцӀ лъугӀинегӀан, цо жидеца цо чӀаголъи гьабилила абураб задачалъе цебе. РачӀа рогьалил какде, гӀахьаллъи гьабе. Иншаллагь, гъол лъималазе нилъеца цо лъаб-лъаб къоялдасан цо сайигъатал кьун, цинги цо можоро гъун, цо жо бергьинабун, цо лъималазе цо щиб бугониги ургъизе буго. Цинги нагагьлъун Гъобги буго исламалъе абулеб хӀалтӀи. Гъол лъималазе, гъоб дагӀваталъе кумек гьабила ккарав чияс гъозие кумек гьабе. Цо щиб бугайинги, камит-печени босайинги, гъол цо гуккулеб жоха. Гъол лъимал ругьун гьаризе ккола нилъеца, нилъ гъолде руссине ккола. Гьелъ, диналъул вацал, гьаб конкурс кутакалда кӀвар кьеялъе. Машгидалъул гоялъулги бицана нилъеца, тӀокӀаб нилъер гьаниб бицине жо хутӀичӀо. Гьанчи цо алхӀамги лъабго къулги цӀалун, гьаб садакъа гьабуразеги, доб нилъер Украиналда ругел диналъул вацал сах-саламат нахъруссайгин, дозиеги цо дугӀа гьабизе буго нилъеца. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.